Indlu kaGcaleka ithi yophulwa imiqathango ngethuba kubekwa uAhlangene Vulikhaya Sigcawu njengekumkani yesizwe samaXhosa. Le ndlu ithi akayokumkani yamaXhosa uAhlangene Vulikhaya, babanga ngelithi akaphumi kwindlu enomnombo wokuba konyulwe kuyo ikumkani. Usuke wathathwa ukunene kwenziwa bukumkani, into engazange ibe khona esikweni oko umuntu wabakhona zange yenziwe loo nto. Ukanti norhulumente uyasolwa ngokuba nesandla kule nqwabanqwaba. Sisa umongameli ngokwakhe kuba ke nguye utyikitya ezinto nabacebisi bakhe ke unkosazana Dlamini Zuma noMabuyane bonke nonqathe sibasenkundleni yawuphendwa inkundla elinyala ngelisikisi libalezayo kwisiko yesintu. Akukho nto ingenziwanga, akukho nto ingalandelwanga, akukho nto itsityiweyo, akukho nto ingajongwanga. Isiko lilandelwe, isithethe silandelwe, umthetho olawula ubukhosi nawo ulandelwe. Akukho mntu wenzelwe favor, akukho mntu ubonwe engcono kunomnye. Indlu kaGcaleka ithi inzame zokusombulula le ngxaki belikhaya khange zibe naziqhamo, yiloo nto ke bebhenele emthethweni. Ukanti inzame zokufumana iofisi kamongameli ziwe phantsi. Ndingulubaba lodada kwiindaba ze-SABC, ndiseMonti.